Kiko ta pasando? Pasobra esei ta importante pa hendenan sa kiko ta pasando. Si e mashin no ta traha, kon bin? Ki dia si e mashin ta por traha? Dikon e mashinnan no ta funshonando? Nos sa ku awor aki ta tempu di kosechá. Nos ta den e periodo un biaha aki pa seú. Hendenan ta wardando nan papa di mèshi chikitu. Hendenan ku ta traha boyo, tur sorto di repa. Ki ta pasando? Entonces e ta un preokupashon. Pasobra tur hende sa feita den pan, periodo di awaseru, periodo di planta, periodo di kosechá i ku bo tin ku tin e mashinnan pa hendenan por bati menshi i plug. Unda e mashinnan ta normalmente? Bo sa segun mi ora ki na Kòrsou ta na kaminda LVV, mi ta papia pa hendenan ku sa, LVV ta na Klein Kwartier. Ah, Klein Kwartier. Si. Ta ei so mi a komand'é ku tin e mashinnan di plug, di bati menshi i mula menshi. Pero n'e momento aki nan no ta funcionando. Y m'a papia cu un hende grandi cu a bisa mi cu e mes a bay bati menshi, anto cu e consecuencia cu el a bira verkoud, tin grip. Pasobra bo mes sa, bo ta bati menshi, tur e stof, bagas, etcetera. Dus esey tambe ta e cos, no? Bo, awendia bo tin e tecnologia por bati e menshi, pero nan no por haci uso di e servicio. E ta preocupa pa su menshi cu e guruguru. Ke men di ta un situacion cu nos no ta comprende, ta inaceptabel. Awor, si, si tin ekipo, mester tin schedulenan di mantencion, tipo di cosnan toch asina, señor Koeiman? Con, con bin cu awor e machine no ta funciona? Bon, e cos aki, mi tin gana tende contesta di minister ora bay haci informacion, pero en todo caso, si bo tin un servicio cu ta brinda e servicio ey, bo tin un instancia cu ta brinda e servicio ey, nan a faya rotondamente. No por. E cos aki ta inaceptabel. Pasobra bo mashinnan sigur un dos tres luna adelantá, tur kos mester den place. I si tabata falta piesa, si ta mashin a daña, bo lo mester a kumpra. No por bisa hendenan awor aki ku nan ta bin ku nan mester di e servisio ku mashin no ta trahando. E kos ta insólito. No por. E ta un señal hopi robes pa e hendenan ku ta planta, e ta un señal hopi robes pa pasobra tur hende sa dje problema di alimentiso ku tin rònt mundu, ke nos mester sòru nos ta boka boka yen di produsí nos propio kuminda, pero den e kadena dje trabounan bo ta mira kada bes tin traba.